Khring khring, satung khring khring, thumano tongya hwnna khlaiwi, chini Tiprasa hamkrai montri, borok nai Bikash Debbarma, borok phaimano salsa swkang sak. Mane CC lama. Sir, tinini sal Bubagra achai salno palainani kitingwi phai sokpaijak, oro bo bahai rok ma tongkha, bo bahai rok tongkha, bwskango bo bahai khe yapri sejanai, o Bubagrani mangthong rok kwbai kisi rok wng tongma khe, oborok twi rok le tamo kok kwcharo wng tongkha? Belaino media rokno hambai, tei manjak phainai chini ani logi tongo MLA jwk ani dolno, Madam Swapna, tei ani bai okra tongo Madam Monihar Debbarma, tei kaisa madam tongo Ati Jamatia, borokno belaino belai hambai. Tini ang uansugwi maya je o jaga phaiwi ang o jaga chini Bubagra Maharaj, last Maharaj, bini achaimani salo phaimano hwnwi. Ano tini jara invite rinai, nimontron khainai rokno ang belai belai bono hambai rwo. Tamoni hwnle chini ses Maharaj, bono bui jotono sao je adunik rupokar, mane jotoni uansukmani kotor, jotoni sai hakchal uansukmani kotor, naithotok Tripura khainani bagwi bini uansukmani kotor. Boni achaima salo tini chwng jotono kha tongsojak, bini mang wngo, bini je Rajghato phaiwi chwng jotono phaikha bono khumala rwlainai. Tini chini cherairok himbotok himlaikha, jara pora khai tongnai, lekha khai tongnai rok, borok bo tini chini logi himjak. Aboni bagwino tini ang belai tongthokjak, tini bini achaimani salno chwng hohom dom khe pailainai, sorkari babe bo ang program khaikha Dosrat Bhubono, mo sorkari babe. Hwnkhe tei tini ang nukphaikha o jaga chini Maharaj rokni je simalwng go phaiwi nukmani je ekdom bolong holong. Ang phaiwi belai kha khamkha je bongni mwtwi wngna tongmaya. Chwng Delhi rogo thangwi nugo Rajghat rok bwswk bongni historic, mane bongni bwswk naithotok tongthotok bongni Rajghat, bongni simalwng rok. Chwng, ang asa khaio bwskang bosoro mo Rajghat chini rajani je Sri Sitini simalwng rok naithotok khai chwng tisanai, sorkari babe history khai tisanai je, karon Maharaj ni naharmung chini Tripura no teibo kuchuk tisanani, teibo naithotok khainani, buini sai naithotok khainani, bo Maharaj ni bisingo alada Maharaj tongmani bo. Bo sara biswo guri naio, biswo je development wngmani mono naio, mono naimani pore bini Tripura hasteno bo teibo kaham khe naithotok khe tisana naio. Aboni bagwino bini ei je Rajbari ni simi ekdom Gol Bazar obdi ekdom state corner, yang bo state corner joto digino bini je ekdom naharmung je bini Rajbari ni je naithok naithok khai. Aboni Maharaj mane bo onno dhoroner Maharaj tongmani je unnoto Tripura khainani Maharaj tongmani. Aboni bagwino tini belaino ang kha tongthogo chini Maharaj ni birthday o phaiwi. Tei agami dino chwng teibo tongthotok khaiwi chwng teibo khailainai bwskango teibo ei kotor khai program khailainai chwng. Chini Maharaj kuno politics ya. Maharaj mane Maharaj. Bo jotoni bagwino Maharaj. Ang BJP khaio, ani madam Motha khaio, tei masa IPFT khaio, tei CPM tongo. Maharaj ni thani kuno colour kwrwi. Maharaj mane jotoni bagwino Maharaj. Aboni bagwino Maharaj bo ang tini BJP khai phano ang phaio. Kuno Maharaj to sara hasteni bagwino Maharaj bo. Aboni o jaga kuno bedabed kwrwi o jaga. Maharaj ni birthday chwng jotono palainai agami dino. Jotono hohom domom khe palainai. Ang message khainai je sara Tripura rajyo chwng Maharaj ni birthday no chwng teibo kotor khaiwi up to waisano tola jora palaina bagwi sara Tripura. Chwng tabuk chikon chikon khe program khai tongo. Khali chwng state level khai de khaiman mono uansuk lainai kotor khaiwi ekdom astopolok ekdom haham daham khaiwi jotono twi mwswkno ani message je Maharaj ni birthday tini jotono tongthok khe palai lainai tei bayapsari kahai lainai thansa tong lainai thansa hwnkhe mojbut tongo aboni bagwi jotono bukung bara rok chwng jotono thansa khai yapri balangnai yak bai yak romwi bwskangni samungno chini je bororokni samung chini bororok borok kwchai tong. Chini borok rok tabuk bikhra, chana nwngnani kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwi, tabuk bo tongo chini borok. Mo borok kwchai tong, chwng mo cherwi manna lainai jotono. Chini borok rokno aguk ma aguk rinai, chwng jotono thansa khe samung ma tong lainai, mono message. Hambai. Madam, yang hai khe chana belai khe narwknai nwng.